Pemerintah, bagi kalian boleh membanggakan Soekarno sebagai pahlawan, tapi bagi kami bangsa Aceh, Soekarno adalah seorang pengkhianat. Yang di mana dijak bak Abu Daud beureuéh mak. Dijanjikan Aceh untuk diberikan otonomi khusus, syariat Islam, kafah di bumoe Aceh. Tapi manakala Aceh dijok keu Indonesia mak, ternyata Soekarno berkhianat. Syariat Islam dihapuskan. Maka cocokkah kita mengatakan dia seorang pejuang? Tidak cocok. Bagi Aceh, untuk mempertahankan syariat Islam, harga maté. Nyang jak-jak keunan awak gampông daerah nyoe na sit. Mi. Geutanyoe watée tajok nanggroe mak keu awaknyan mak. Watée tajok nanggroe keu awaknyan hana taharap mak akan dibi keukayaan keupada geutanyoe, hana. Hana peureulée mak kapai nyang peurtama tasumbangkan keupada Indonesia untuk keumeurdekaan Indonesia, hana taharap geutanyoe mak. Hana taharap geutanyoe kapai nyan ipuwoe keunoe walaupun tinggai teungkorak ipak. Ipak di Seulawah Darat. Tinggai meusén tok, tinggai peusawat tok, meusén jikatan lé. Keumudian neusumbangkan meuh mak, peue na jak glöng keunoe u gampông geutanyoe, keunoe u Bireuen nyoe keunoe. Ihôi Jakarta bak Monas. Hideh ipeuduek. Na gabuek ureuëng Aceh mak. Na gabuek ureuëng Aceh. Jak cok Monas nyan lom. Tapi peue ta nyang taharapkan lé geutanyoe bumoe Aceh mak? Peue ta nyang taharapkan bak peumeurintah Indonesia uroe nyoe? Peue nyang taharapkan bak Indonesia uroe nyoe? Merdeka! Beutôi! Pakon talakée merdeka? Karena syariat Islam diobok-obok lé pengkhianat-pengkhianat nyang na di bumoe Aceh. Beutôi!